Hello everyone. Ngasi thong bagi khara yauna name. Sigase Sichuan style chicken ngau bane ai one of the favorite cuisines ne Chinese Sichuan che. Adugi do haura se adudi uchara again 1 2 3. Kai first the thau se sahalle aina adagi asaiza chicken se dice taraga soy sauce ka rice wine vinegar ga totally ne bhajala. Vinegar simple do not rice wine vinegar aduga size da aina chop taraga thamisina onion ga garlic chives to aduga spring onion ga neba garlic chives se laitraga di manipur da thongninga su garlic na dum mahut sin be aduga asom nakanda laisina Sichuan red peppercorn green peppercorn aduga red chili gi matik thugai neba morok sing do adu green peppercorn se basically akogi manipuri gi maitai gi muktrubi seeds de manado aduna dum substitute tawya bane green do khara yamna dum hapa loire mahau do lakna ba ado amazon ke ka do dum line di phang bane ado hojiki chicken do sumaina marinate taraga ngaptang thamba do queen tham da so maybe like 10 minutes ado ba sumaina ngawrani ngawba saiza just magi do yam succulent oil bane ba sigisi yam soft and juicy adamaina marinate tawdo si hapaga adu si fry tawba se kitang browning ne ba ina pami se pura mundring da lathok toine ba adu sumaina ngawre aduga hojiki kanosina rice wine ga kanogi soy sauce kaduna machuga soften tawbagi adu Sichuan gi kanose flavor profile se maitai singa yam chana bane ado aina sa adugine yam pami se spicy oraga magi fragrant or the aromatic or ba de salty side ta savory or bedo athumba se yam pamje de spicy ne na pame aduna maitai singa flavor profile se yam chana ba or Sichuan cuisine se ado I says that asigi se browning taraga hapetang mula abanina seza lautho ani aduga asigi thau seza asigi spices siga vegetables siga am taw doine ba adagi mado chicken se am hapchen doine ba sigi dish sigi main flavor se Sichuan chili paste ana amkhak lai adu tu pi doine ba adu chili paste se ready made adum thok pane amazon da dum phang bane sada se asian store ma ta da dum phang ne ado laita ba oil ga di manipur da is hem ba yaw gre kana da youtube to se yaw bane chili oil sauce to morok akupta powder do adu gi do sugar ga sa to thamaga garlic makup su khara soijalaga long do adu so hapaga star anise kumba spices garam masala gi mayam do adu do khara hapaga oil se peanut oil sunflower oil any type of oil se yam sahalla ba adu hojiki dai de zo na haijan ba adu go chili oil do adumai na same bane ba adu go chili oil paste phangis na bean paste kitang su mo se hapaga thickening agent ta khara nang thickness amalai bane ba adu gi do bean paste bean gi substitute sina kano do hawai jar do adu do kitang me khai be ta taraga hojiki chili sauce today da mix taw sanba aduga adumaina same yam ne ba chili bean sauce se adu ai budi ready made paste to layram ni na adu do hap to ne ba adu laita ba ni na di adumaina same yam live ne aduga hojiki do si sumaina ngawrani vegetables se ka spices ga chicken do hapchelani adagi loina mak se mulak pa se the last 5 minutes today the hojiki bean paste to mu bini chili bean paste Sichuan gi do mu hapchen de ne ba han hapchala di kasalaga madam thick oil ni na kasalaga tawni ba aduna loyam da de flavor pi go ina hap ka do ne hojiki do hawai jar yam pam da mi yam kana strong or yam kana strong taste or haning da ba or gana ai ju yam kana di strong or se pam de do or haning da gana hojiki bean do a mix of hawai jar kitang aduga ayamba portion da atopa bean bird's eye gi aput pa do adu do pop thok halaga sugai ba aduga
nut buds aigi natrasu kanogi any chakhwai bho adum yani ba just thickening aduga khara flavor pibe wane ba Adisi almost munsale chicken zizu brown aina pamba color do golden brown type to tare vegetables yam kanna munhaloi damni kitang magi freshness crunch se manghan bida thamning ba ado sigi bean chili bean paste smai hapchale loram dai size da adigi si se amuk 3 to 5 minutes se ngaude ne ba Chinese kisigi thong ba dam kuin changde loinamak 30 minutes ta dum loi high heat ta su dum thong wani na Chinese ki de ayambana Sichuan Chinese style di wok ta habadi khang da stir fries yam tawe high heat ta adumai na tawbani na yam kuin changde how su yam how mayam try to be Adu si loi sale mai muthatle sida leizare manam ju yam nungsi aduga asigi garlic chive se kitang kak kala jabada adu garlic ki taste ne ba adu dai de ai thuna loi salaga chatna ba thongla e Christmas ki numit ni 25th hoje ijm na ja kau bane dumate khatang na te atopani si yang aduna kano suti mayam gi pulap thap se the gathering ama tahongna ba na akhoi sumaina punbagi wani and station se yaure hojikido coffee ama paraga la in journey se 1 hour gine aduna coffee ga tha aga sei khara taraga chattorine the journey se haure thang station mandoine Sina city jaga oil bagi building up the oil se de kharlega sum khatlaga mogi yum lay do suburb tane ba aduna suburban lifestyle gi yum adegi low kanogi height houses ka amuk lakidoine ba city dana ayamana high rise ngata oirga ado sing greenery adu dadi consistent oina dum laiba Ado aise seise yaure yauba seise appetizer sing loin thang do aga ngai dana leirame sandwiches chocolates adagi seise da charcuterie board ki mawong da yam chanai appetizer se seise da prawns yaure cheese grapes dips adagi kano charcuterie gi ingredients to olive jolpon adagi kano cured meat ham gumba prosciutto aise ham adugumba se red adagi salami adagi corn chips khara laire salsa salad kano adagi potato salad adugumba se laire pate crackers adugumba se macha round ama picture mal urisina quiche yam chanai swaisida adudaga hojiki appetizers to loirga seisa athongba dishes ma'am leire manipuri maitei gi mawngda nga thongba pork thongba chicken thongba utti hawai adu mayam self service ta dum mathang chanare adai isei mu hore Magi se loiraga maitai angang picture pipam sai seista guitar khongi su maitai ne am haiban
ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯁꯩ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯃꯇꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗ ꯍꯣꯕꯦ ꯌꯨꯝ ꯁꯂꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯆꯈꯥꯏꯔꯝꯕ ꯀꯤꯆꯟ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔ ꯖꯣꯟ ꯃꯥꯟꯗꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯟꯖꯔꯒꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯐꯣꯔ ꯋꯥꯆꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ